Zovi me Top Cat. Top Cat se vraća. Zašto nema glazbe kad ju trebam? Trube, gdje su trube? Pogledajte kako je počeo. Sjajno, hvala! I kako je uspio postati vođa bande. Top Cat, mačak za pet. Saznajte kako je upoznao Peru Petlju. Zovem se Pero, no sine obično zovu AT ili stari briši odavde. Pa potom smotanog inspektora Peha. Dođi vamo! Gospodine, A na kraju i svoju ekipu. Brzog, I mislio da sam glup. Htio bi biti pametniji. Žilu, Gle, ovaj mafin, ovo ne sliči na grožđice. Frica Ja sam romantik. i Grofa. Čer grof. Pridružite se njihovoj potrazi za bogatstvom. Živjet će na visokoj nozi, daj još rundu mljekija! ali i ući u podzemlje, Idemo! da bi sredili najvećeg zlikovca u gradu. Veliki šef. Veliki šef. Ko je taj? Veliki šef. Od autora Top Cat filma Magla! i autora Ben 10, The Book of Life i Kung Fu Pande. Je li ovo značka od sira? Top Cat, mačak za pet. Biće čupavo i dlakavo.